Blaženi milostivi, jako ti pomilovani budut. Pomjani nas, Hriste, spase mira, jakože razbojnika pomjanul jesi na drevje, ispodobih svih jedine ščedre, nebesnomu carstvu Tvojemu. Blaženi čisti srcem, jako ti Boga uzrja, sliši Adame i radujся своевою, jako obnaživi prežde ovaju i prelestiju se vas pleniki, Krestom Hristovim upraznися. Blaženi mirotvorci, jako ti sinove Boži narekucja, na drevje prigvožden bi spase naš voljeju, jaže od dreva klятvi Adama izbavil jesi, vozdajaj jako ščedre, ježe po obrazu i rajskoje seljenije. Blaženi izgnani pravdi radi, jako tjeh je carstvo nebesnoje. Dnes Hristos voskres od groba, svjem vjernim podaja najtljenije i radost obnovljaje mironosicam po strasti voskresenije. Blaženi jeste jegda ponosja tva, iždenuti rekut, sjak sol glagolna vilažušće mene radi. Radujte sja mudrija, želim mironosici, prvija Hristovo voskresenije vidjevša, i Jegovo zvjestiša apostolom, sego mira vozvanije. Radujte sja i veselite sja, jako mzda vaša mnoga na nebesje. Druzi Hristovi apostoli vrše sja, so prestolni Jego slavje biti imuše, so drznoveni
ti, jako učenici Jego, molite sja. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, beznačajna Trojice, nerazdjelno je sušestvo, soprestolnaja jedinice, jedinočesnaja slavo, prenašalno je jestestvo i carstvo, spasaj i vjeraju, ospjevaju štitja. I ninje i prisno, i vo vjeki vjekov. Amin. Radujся, Božije, prostrano je mjestilište. Radujся, kovčeže Novoga Zavjeta. Radujся, ručko